Chayinu paarlaami Jinping sayikki yannara gobbate pirezidaante asse mootoonsi. Gobbate paarlaami xaphoomu ministerichano mootoonsino. Aljeziru odoote buicho harunse Akaalu Xilaanu tittiro qixxeessino aanino garinni shiqishanno. 2012 Awuropu kiironni biilloonye amadinohu Xi Jinping hatte yannanni kayise hettisamaano paarte heewote gobbaanni assatenni paarlaamunnita jajjabba base isi dukkisaano calla wo'mitanno assino. Xi Jinping Chayinu pirezidaantimmate base 3-9 dirrara amade keeshshinota buuxirino. Gatinnosi heeshshote dirono biilloonyu aana keeshshannono assitinosi. 3 meddi yitanno gobboomu dagoomitte koongirese National People's Congress NPC miilla Chayinaho jilu amanyootinni huxxamino paarlaami bayiriidi seeri soorrami gedensoonni biilloonyaho keeshsha fajjanno 2 doyichora calla dooramate ittishsha hoolatenni Xi huuro afi'ranno gede assino. Massagaancho komuniste paartenni doorantino NPC National People's Congress miilla 1 saate geeshsha Xi Jinpingira 2,992 huuro uyitino. Mittuno hettisinno dino. Xi ledoteno 2 miiliyoone miilla noosi dagitte wolapho fushshitanno olanto massagaanchono ikke dooramino. 2012 Awuropu kiironni biilloonye amadiyu gedensoonni 9 dirisinni hettisamaano paarte qacce qole dukkisaanosinni calla paarlaama wonshatenni Mao Zedongi gedensoonni umosi Chayinu jawiidinna bayira massagaancho asse doorino. Awuropu kiironni 2018 birra aganira 2 doyichora calla doorama dandiinanni Chayina massagate biilloonye diigatenni umosi 9 dirrara paartete qara borreessaancho assino biiloonsino. Ruusiyu pirezidaante Vladimir Putin hawalle hagiidhitto yitanno sokkano sayisino. Lamente gobbuwa xaadooshshe kaajjishate assino loosono naadino. Xaphoomu ministere asse Xi Li Qiangi paarlaamaho shiqisheenna biilloonsinoonni. Lamunku anga amadamatenni hagiirrensa oso'latenni leellishshino. Woloota NPC National People's Congress miilla huuronni 6 dirihu Han Zheng haaro layinki pirezidaante ikke dooraminoha ikkanna 2 dirihu Zhao Looji haaro paarlaamu murricha ikke mootoo'mino. Xi sanyote barra hasaawa assannoni agarranni. Dirunnihu paarlaamu gambooshshi goofimarshu barirano Li Qiangi odeessaanoteno xawishshaannoni agarranni. Gobbate giddo 0 kooviidi poolisenni daggino miinju umbenna Ameeriku ledo noo daddalu mannoomittete qoosso agarooshshinna Chayinu Tayiwaanetenna wodiidi Chayinu baari aana leellishshanni noo anete yitanno xa'mo lainnohunni Ameeriku ledo noose yaaddo tenne gobba huluullote giddo tugginnose. Ispoortete odoo widira sa'neemmo woyteno badheessa 17 17 Giini taalose ledo Afriku waanci filora gaamote godo'luwa nooseti Itophiyu gobboomu gaamo 23 godo'laano doortino. Deliili Qaasimiyu tittiro qixxeessino aanino garinni shiqishanno. There's a better through ball. That's it, carrying on, playing it into the 6-yard box, and the ball finding its way into the net. Taking the deflection off the sliding Egyptian. But Dawa Hotessa. And then Omar Gaber, the right back, trying to stop the shot from Hotessa. Hee'noommo diro Ivory Coastete qixxeessaanchimmanni harinsanni Afriku waancira saate ahigurenniri gobboomu gaamubba gaamotenni dirante godo'luwa assitanni nooha ikkanna barruwate gedensaannino 3kinna 4 godo'luwa harinsanni. Itophiyu gobboomu gaamono 3 barruwa badooshshinni badheessa 19nninna 17nni Giini taalose ledo Morokote godo'lese assitannoha ikkanna qajeelshiishaanchu Wubetu Abaatehuno kuri lamente qara godo'luwara 23 godo'laano doorinota Itophiyu lekkate kaase federeeshiine dagoomu tuqu xaadooshshira faajja assitino. Doorshu giddono goolete agaraanchi Abubakar Nuurihunna albiidi masmari godo'laanchi Yoosef Taarreqenyi umikki yannara qara gaamo deerrinni gobboomu gaamonni woshshatto assinoonninsa ikkanna gobbate gobbaanni godo'litannori Shimellis Beqqileha, Abubakir Naasirihanna seeda yanna gedensaanni woshshaminoha Umedi Ukurino karsinoonni. Konni garinni goolete agaraanchimmara Faasili Gebremediiniha Bahirdaarete quchuminni, Seidi Habtaamuha Adaamu quchuminninna Abubakir Nuuriha Itophiyu Mediininni woshshinoonni. Gargaraano Remadan Yusufiha Qiddus Giyorgisinni, Birhaanu Beqqeleha Hadiyya Hosaanunni, Suleymaani Hamiidiha Qiddus Giyorgisinni, Miliyooni Selemooniha Adaamu quchuminni, Minyooti Debbebeha Qiddus Giyorgisinni, Giit Gaatikuutiha Sidaamu Buninni, Aschaalo Taamminiha Faasili Kanaminninna Yaareedi Baayyiha Bahirdaarete quchuminni doorroonni. Mereeri xawi godo'laanchimmara Yihuni Indashiha Faasili Kanaminni, Amaanueeli Yohaannisiha Itophiyu Buninni, Gaatoon Paanoomiha Qiddus Giyorgisinni, Shimellis Beqqeleha NPnni, Keneani Markiniha Mechaalenni, Taaffese Selemooniha Faasili Kanaminninna Biiniyaami Belayiha Qiddus Giyorgisinni doorroonni. Albiidi masmari godo'laanchimmara Yoosefi Taareqenya Adaamu quchuminni, Abeeli Yaalewoha Qiddus Giyorgisinni, Umedi Ukuriha Ali Suwayqinni, Yiggezu Boggaaleha Sidaamu Buninninna Abubakir Naasiriha Mamelodi Sundowsinni woshshatto assinoonni. Odoo Soccer Itophiyunni afi'noommote. Nicely weighted again by Gebremichael. Gets his second assist of the night. Fired into the roof of the net by Bekele to double Ethiopia's lead.